Nɛrɛ malä kɛ nhiam, bia kɛ mal kä Nuer Online TV. Kɛn kɔn wä nhiam rɛy lɛr kä mɛn danɛ ban liŋ kiɛ lɛr tin banɛ liŋ. Mi ji̱ ram mi ji̱ dit ce̱tkɛ mi ŋäc kɔnɛ. Dee ji̱ jiök ɛn ɣöö ji̱n ku subscribe kä Nuer Online TV channel kɛ ɣöö bi lɛr in kɔn tin ba nöŋ kä Nuer Online TV channel bi kɛn cua mal a cup kä ji̱. Go̱o̱rɛ jɛ lo̱ŋ ɛn ɣöö dee car bä dee ja kueŋ piny mi ci video ci jɛ guic kiɛ ci lɛr ci jɛ liŋ. Ɛ lɛr ban liŋ gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ lɛr ca lar rɛy wec kä Unity State, ɛ lɛr nhiam banɛ liŋ. Ca lat gua̱a̱th ɛmɛ ɛn ɣöö rɛy wec kä Unity State, nɛy tin kɔn ti la ji̱ puɔl pua̱ny ki nath kɔn ti la duel wal, kiɛ tin diɛɛr kɛ tëk nath rɛy duel wal. Ci kɛn lat ɣöö rɛy nɛɛni ti cuɔp kɛ 800 ti ca kɛp ɛ juey in cɔal kɛ cholera. Ci nɛy 15 cikɛ li̱w thi̱n. Ɛnɔ. Ruac ɛmɔ lat kɛ jɛ kɛ cäŋ kɛ 12 kä pay 12 ruɔ̱n 2024. Rɛy wec kä Bentiu, kä Rubkona Hospital, kä Roriak Payam, kɛnɛ Bentiu IDP camp. Ɛnɔ. Kä organization dan ɛ nöŋ report mi ki nöŋ lɛr ɛmɛ, organization in cɔal kɛ MSF. Ɛ jɛn organization dan ɛn ci lɛr ɛmɛ ci lat. Ci kɛn lat ɛn ɣöö rɛy nɛɛni ti cop kɛ 800 ti ca kɛp ɛ juey rɛy wec kä Bentiu kiɛ kä Unity State. Ɛnɔ, ci kɛn lat ɛn ɣöö ci nɛy ti cop kɛ 500 rɛydiɛn kɛ nɛy ti 800, ci pua̱nykiɛn cikɛ pual. Nɛy ti 200 ɛn tämɛ rɛy wec in wi̱ni mi a wa ka rɛy duel wal mockɛ kɛ kɛ wal, ti maath kɛn kɛ ko̱o̱t dee pua̱nykiɛn dee kɛ gɔaa. Mɛ la riɛk ɛlɔ̱ŋ ɣöö ci nɛy ti cop 15, ci yiëkɛn cikɛ tɛth niɛn kiɛ cikɛ li̱w ɛn kɛ jɛn juey cɔal kɛ cholera mɔ. Ci kɛn lat ɣöö nɛy tin kɔn ti li̱w ciëni, ca pekdiɛn ca jɛ ŋäc nɛy tin kɔn ci li̱w kɛ cholera. Kɛ ɣöö ka̱n pekdiɛn ka̱n ɛ kuɛn, duundɛ ɣöö kɛ nɛy tin kɔn tin te rɛy duel wal ɛ kɛn ca kuɛn ɔ, kɛ ɣöö ka̱n kä ka̱m lɛr kɔn ɛ tuɔɔk rɛy community kä kɛ jɛn kui̱ juey cɔal kɛ cholera mɛ. Cholera nɛmɛ, jɛ kɛ jɛ kɛ math pi̱i̱ni ti jiäk kiɛ ta̱a̱ dan thiek na kɛ pi̱w ti jiäk, kɛn ɣöö ca lat ɣöö jɛ kɛ jɛ kɛ kui̱ kua̱n, kuän mi kɛn tuak, ɛnɔ kiɛ kuän mi ka̱n rialikä gua̱a̱. Kɛnɛ ŋuani ti ŋuan, ce̱tkɛ mi dɔ̱ŋ ci environment cɛ gua̱a̱, mi thilɛ sanitation kiɛ thilɛ nyiŋ puɔl pua̱ny, wala juey cɔal i̱ cholera mɔ la di̱t ɛlɔ̱ŋ. Ca ruac mɔ ca jɛ kuɛn. Ci nɛy tin kɔn tin kulɛ lɛ te rɛy duel wal in wi̱ni mi kiɛ nɛy tin kɔn ti thop kɛ pual pua̱ny. Kɛ dee na dee kɛ te pual pua̱ny ci kɛn kum South Sudan in thiec jɛn ɣöö dee kɛ moc kɛ wal. Wal ti dee cholera mɔ dee jɛ kap cuŋ jɛ kɔn cholera mɛ la lätdɛ la thuk la ji̱ jɛ ni pi̱w pua̱ny ran kiɛ bɛ pi̱w pua̱ny ran bɛ kɛ thuk. Mi cɛ kɛ thuk, bi riɛmdu bä bɛ cu kuɛ an gua̱th mɔ bi tekɛ dak riɛm, bɛ issue näk. Ɛn jɛn la moc ran bɛ jic ɛn cholera ta̱a̱ dan dɛdɛ jɛ luŋ kɔ jɛn dup ran la puɔ̱ny ran la thuk kɛ jɛ. Ca la do̱ ci juey mɔ, cɛ di̱t ɛn tämɛ rɛy wec kä South Sudan. Lɛr in dɔ̱diɛn banɛ liŋ, lɛr dan ɛn lɛr rɔɔdɛ kɛ kui̱ malkä kä Tumani Peace Initiative ɛn dɔ̱ŋ ɛn dan ɛn ca nyɔk kɛ mi lat kɛ jɛ. Ca lat ɣöö ɛn tämɛ, ci mal ɛmɔ cɛ rɔ nyɔk kɛ mi cɛ ga̱a̱k kiɛ tëë mi pen wee wä nhiam. Ca lat ɣöö kɛ naath rɔ̱diɛn liŋ thi̱n ɛlɔ̱ŋ, kɛ ɣöö tëëkɛ ti nyin ŋuan ti go̱o̱rkɛ kä kumɛ South Sudan, la Salva Kiir Mayardit, ti ka̱n la̱t lät kiɛ ti ka̱n rialikä ɛn ɛmɔ cɛ mal ɛmɔ cɛ jakä wä bɛ jääny ɛmɛth ŋotdɛ bä go̱o̱rkɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee mal dee rɛ ben kɛ jɛ. Kɛ ɣöö tëëkɛ nɛy ti ŋuan ti ca ba̱ny jɔ̱ɔ̱th thi̱n rɛy mal kɛn ɛmɔ kä go̱o̱rkɛ jɛn ɣöö dee lät diaal in kɔn tin ka̱n la̱t kiɛ tin go̱o̱rkɛ ni tin kɔn tin ca ŋa̱k raar. Ci ri mi ŋi̱i̱c ɛn ɣöö kɛn buɔ̱n tin kɔn in ka̱n la̱t rɛy kumɛ kä wa buɔ̱n ɛ tɔ̱ kɛn buɔ̱n in kɔn tin kual go̱r ɣöö dee tekɛ mal kiɛ dee mat kɛ kumɛ South Sudan. Ca lat ɣöö liɛpkɛ ni pɛn dee piny kɛ duɔ̱ɔ̱pdan bɛ pɛn piny kɛ jɛ cieŋ ni mɛn ca lat ɣöö jɛn ni cɛ la diaal gak ɛ mɛth wa ŋotdɛ, ba jɛ rialikä. Ɛn kä jɛn rɛy mal kɛn ɛmɔ ca lat ɣöö ala General Simon Gatwec Dual ramdan in kulɛ la kuäär SPLM-IO kä Kitgwang, defection in la larkɛ kiɛ ko ɛn Kitgwang jiɛn jɛn kä SPLM-IO piny Doctor Riek Machar kɛ gua̱thidan cikɛ rɔ̱diɛn ruɛt kɛ jɛ. Wa ɛn tɛmɛ ŋotdɛ ka̱n ɛ cɔl kɛn ɛmɔ bä dee a mal bä dee jɛ jak kä ɣöö bɛ thil. Ca nyɔk lat bä ɛn ɣöö gua̱th ɛmɛ ɛn wut cɔal kɛ General Cirillo kä Equatoria region wa ŋotdɛ bä, ti rik ti tɔt ti kɛ thi̱n. Cɛ rɛ mɛ ŋa̱ckɛ jɛn ɣöö wa Central Equatoria wi̱nɛ mi wa rik ti ŋuan ka thi̱n, kɛ rik ti di̱t ɛlɔ̱ŋ. Ɛn tɛ mɛn kual go̱r gua̱a̱th ɛmɛ kä Tumani Peace Initiative wä dee mal dɛr ben dee nar liŋ kam ni kiɛn dee kɛn siasi ni dial a ti kiɛ dee kɔn tin la go̱r kɛ kuäär, kiɛ buɔ̱n dial kɔn tin ca dhɔŋ raar dee kɛ rut in mat kɛ dee mal dɛr ben rɛy wi̱c kä South Sudan kɛ kɛn in kɔn tin ba South Sudan ba jɛ pen wä nhiam thin. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ kuɛn ɛn ɣöö mal ɛn ti la̱t kɛ rɛy wi̱c kä Nairobi kä Tumani Peace Initiative in la̱t kɛ wa ŋot ɛ mɛth kɛn wä guäthɛ kä na thi̱n bä lɛ nan ciaŋ kɛ dee na rɛn liŋ kɛ duɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ. Nɛmɛ ɛ jɛn dan ɛn ca lat kɛ kui̱ Tumani Peace Initiative kɛ duɔ̱p dan ɛn dee na wä nhiam kɛ jɛ. Lɛr rɔ din gua̱a̱th ɛmɛ Salva Kiir Mayardit cɛ South Sudan People Defense Force kuäär ɛn pay kuany kiɛ mɛn pay kuany la ram dan la kuäär di nyi mi di̱i̱t mëë pay la rɛc mëë pay ram mëë nhiam pay wä kɛ gua̱a̱dɛ rɛy wec kä South Sudan. Wa cɛ ji̱ jiök ɛn ɣöö nɛnɛ go̱o̱rɛ jɛn ɣöö ji̱n derɛ dee nyi derɛ kɛ ŋi̱eec bum ɛlɔ̱ŋ kä derɛ kɛ jak ɣöö dee kɛ buɔ̱m kɛ ɣöö dee kɛn wec dee kɛn ɛ gaŋ. Kɛ nyɔk go̱o̱rɛ jɛn ɣöö bikɛ ŋi̱eec kɛ ɣöö dee kɛ rut in woc kä politic ci kɛn politic ci kɛn ɛ dee wä thi̱n. Ci Salva Kiir Mayardit cɛ kuäär an pay ɛ kuany wut ɛ cɔal kɛ General Doctor Paul Nang Majok, General Doctor Paul Nang Majok jɛ ram dan pay kuany ala South Sudan Defense Force ɛn di̱i̱ni jɛn kiɛ kuäär dan kɛp di̱i̱ni diaal rɛy wec kä South Sudan. Cɛ jiök ɛn ɣöö go̱o̱r ɛn ɣöö bi di̱i̱ni ti bikɛ ŋi̱eec kɛ duɔ̱ɔ̱m ɛ gɔaa bi ŋi̱i̱c kɛ discipline kɛ ta̱a̱m mɔ dee kɛn pa̱a̱r na rɛy wec kä South Sudan. Kɛn ɣöö dee kɛn gaŋ ni wec ala wec South Sudan cɛ ruac ɛmɔ cɛ jɛ kuɛn. Nɛmɛ ɛ lɛr mi cɛ lat. Ɛ lɛr ɛ jɔak gua̱a̱th mɛ banɛ mɛn da̱a̱n ɛn ca lat kam Somalia kɛnɛ Ethiopia banɛ ji̱ liŋ nyɔk. Lɛr ɛmɛ cɛ ben kɛ ta̱a̱ da̱a̱n ɛn rual ji̱ Ethiopia kɛnɛ ji̱ Somalia rual kɛn kɛ jɛ rɛy wec ɛn da̱a̱n ɛn kiɛ gua̱a̱th da̱a̱n ɛn tekɛn kɛ kɛy thi̱n. Ɛmɛ rɔl kɛnɛ kam ni kiɛn kam kumɛ Somalia kɛnɛ Ethiopia kui̱ puɔtkɛ kiɛ duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n ɛn dee kum Ethiopia derɛ tekɛ kɛ gua̱a̱th mi tëëkɛ thok waath ala thok yiër da̱a̱n dee kɛn ŋɔak kula no̱o̱ŋ kɛ jɛ ala mɛn cɔal kɛ puɔt. Gua̱a̱th mi ca lo̱k gua̱a̱th mi ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee kɛn puɔt ɛmɔ dee kɛn te thi̱n kiɛ dee kɛn ɛ jek. Ni ɛ kɔr gua̱a̱th ëë dan cia nɛn ɣöö tëë ruacni bɛc bɛ̈c ɛlɔ̱ŋ kam ni kiɛn ti cio̱r diɛn la̱r ɛlɔ̱ŋ ɣöö la diaw ni kɛ ɣöö dee na nyieny kɛ jɛn kui̱ puɔt kɛn ɛmɔ. Ca la do̱ tämɛ ci kumɛ Ethiopia kɛnɛ kumɛ Somalia kɛ kui̱ Somaliland ɛmɔ mɛn ɛ thok yiër, mɛn la na kula jiɛn thi̱n bi na kulo kä Gulf of Aden wä na kä Red Sea ala kiɛ in dɛɛr kɛ wä na dhier kiɛ gua̱th ala baburia bikɛ jɛ. Ca lat ni ɣöö ci kumɛ Turkey ci rɔ la̱th thi̱n kɔ bɛ mal mɔ bi nyɛ nööŋ. Ca mal mɔn tämɛ ca jɛ nööŋ ɛ kɛnɛ wa cikɛ mat ɛ wa jɛn cäŋ ɛ nhiam kɔ bikɛ tekɛ mat duno kɛn kɛn wä nhiam kɔ ba man mi di̱i̱t bät ci kɛn ɛ nhɔk ni wä bi kɛn duɔ̱ɔ̱p dee kɛ wä nhiam kɛ jɛ rɛy mal kɛ. Bi kɛn la lät kɔn kum Ethiopia cɛ Somaliland bä cɛ ŋi̱cɛ ni wä kiɛ cɛ Somali cɛ gui̱cɛ ni wä da independent country kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ci kɛn lat kɛ jɛ. Mi mɔ ca lat wä ci kum Ethiopia cɛ ŋi̱cɛ ni wä kɛn ti kɛn kɛ buɔ̱m wä dee ka wec. Nɔmɔ mi ca lat. Duŋ nɔ mɛn kulɛ la gak kam diɛn ɛlɔ̱ŋ mëë tëëkɛ riet ti bɛc bɛc lat kɛn kɛ kam ni kiɛn kum Ethiopia kɛn kum Somalia. A ta̱a̱ ko Ethiopia go̱o̱rɛ puɔt kä lo̱k ji̱ Somalia jɛ. Somalia ci nɛ go̱o̱r nɔ ba muc kɛ gua̱a̱th mi bi yɛn wä yiër kɛ jɛ. Kä Ethiopia mi ca gäk lo̱c jɛ nɛ cɔl landlocked country thil duɔ̱ɔ̱p mi wëë kɛ jɛ yiër. Duɔ̱ɔ̱p wëë kɛ jɛ yiër ɛ jɛn through Somalia. Nɔmɔ ci ji̱ Somalia kɛn i̱ lo̱k kɛ gua̱a̱th ëëdan cu rɔl ŋuan cu tuɔɔk ɛn tämɛ ca lat ɣöö cikɛ ben kä understanding kiɛ cikɛ riɛn mat a lo̱ thil riɛk mi bä lɛ tuɔɔk kam ni kiɛn. Ba cu lan ni mal ɛ ci kɛn kua̱r da̱ŋ rɔ kuäär Somalia kɛnɛ kuäär Ethiopia ni Doctor Abiy Ahmed cikɛ rɔ̱diɛn cu mat kɛ ɣöö bi kɛ lɛt kɛɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee kum Ethiopia kɛn kum Somalia dee kɛn rɔ̱diɛn cu mat a lo̱ dee kɛn cua kɛɛl. Nɛmɛ ɛ ruac mi ca lat kɛ ɣöö ci kam ni ɛn tämɛ cɛ gɔaa kä nɛy ti kɔn lat ɛ kumɛ Turkey kuäärɛ mɛn dan ɛn kɛp Turkey. Kä ci nɛy ti ŋuan lo̱ŋ ci lɔcdiɛn cɛ dhɛ lo̱ŋ kɛ kumɛ Turkey kɛ ɣöö kɛn kumɛ Turkey lat ti gɔw lo̱ŋ ti dee naath dee kɛ naŋ nhiam. Ca ruac mɔ ca jɛ kuɛn jɛ naan go̱o̱r dee nyuak jɛ kɛɛl go̱o̱r nɔ ji̱n bi lɛr dɔ̱diɛn bi nyɔk mi liŋ jɛ kɛ kɔr kä mi ci video mɔ cɛ thuɔ̱k. Ɛn bal nɛn jɛ mi dɔ̱diɛn jɛ tɛmɔ.